Batang Berita. Yang di Pertuan Negeri Sarawak enggau bini ngirup pagi ba Wireless Walk. Toh Puan Datuk Tinggi Fauziah nemuai ngagai Palan Kraf Jari Miri. Sungai Pelan Bintulu digaga ke sistem paip gas. Sama ngelari serta meri tayu basa nuju semua, aku Dorina Banci dekat begulai ngau kita, bak Blutin Ukas bagi Iban. Yang di Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar serta bini Toh Puan Datuk Tinggi Fauziah Muhammad Sanusi ngirup pagi ba Wireless Walk di Miri hari 3 tu tadi. Penatai seduai urung pukul 8.30 minit pagi diambat Datuk Bandar Kaunsil Menggeri Miri Adam Yii Siew Sang, Chairman Orang Dagang Wireless Walk Muhammad Abdullah Jamin enggau bala bukai. Datai dia Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi enggau bini ngena awaknya berandau sema agi enggau bala mayuh dia. Tu mandangka pemanah kaul tuai enggau rayat. Maya nya iya bela nerima tepa ari komiti pengatur sebedau mulai ke diri. Nangkan nya Toh Puan Datuk Tinggi Fauziah Muhammad Sanusi bisi nemuai ngagai Miri Handicraft Centre. Penatai iya urung pukul 2.30 minit lemai disambut Sapit Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Datuk Rosey Yunus, Bini Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Pengetua Projek Agensi Pemansang Wilayah DBKU ba Pekara Islam Datin Siti Shorgayah Ahmad Zaidin, bini Datuk Bandar Bandaraya Miri Berita Lau Leh Sien, bala tuai opis perintah sereta mayuh ke bukai. Mai nya, Toh Puan Datuk Petinggi Fauziah nemuai ngagai 13 iti kedai kraf jari asil seni pupu raban bansa di Sarawak. Nataya ukai semina basa ke besai ba sida ke bejual dia, tang bela meri peransang ngagai sida ngelakuka hasil seni pesaka nengeri tu. Genturung Pendiau Sungai Pelan di Bintulu nyadi palan baru digagaka Perintah Sarawak Paip Gas nengah sistem rentayan paip gas sistematik, moden sereta efisien. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, inisiatif tu sebagi ari projek Tumu Sarawak Gas Roadmap, SGR, ti deka nyedia perengka guna kuasa beresi, likun sereta ulih dibayar ungkup semua rayat Sarawak. Kita telah melancarkan satu projek di Miri, iaitu di kawasan Quadruplex perumahan di Miri, dan nampaknya ia berjalan dengan baik dan lancar, dan rakyat kita di kawasan tersebut telah dapat mempunyai saving seperti mana saya sebutkan tadi, 40% daripada belanja untuk membelikan gas tertentu. Jadi maknanya mereka dapat menyimpan 40 ringgit kalau harganya 100. Yang mera munyinya maya awam media pengudah bejadika program ngelancar bekal gas ngena paip keterubah Sungai Pelan di Bintulu kena hari 3 tu tadi. Nerang siliak Premier Sarawak madah ke pejalai projek pelin gas tu dekat dikerembai ke ngagai selampur negeri dengan sistem hub and spoke. Ke alai Bintulu, Kuching, Miri ngau Sibu dipedanya di palan besai gas hub. Ko iya, pengawak mekal gas nengah paip tu ukai perkara baru laban sistemnya udah lama bisik buat lutong enggau Serian sebedau Malaysia ditumbuh menyak. Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucap banyak terima kasih kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang telah bersetuju melalui deklarasi bersama di antara saya Kerajaan Sarawak dan Kerajaan Persekutuan untuk Petros menjadi sole aggregator. Maknanya tiap-tiap syarikat yang ada hubung niaga mengenai dengan gas adalah patuh dan akur kepada protokol undang-undang yang sedia ada. Petros Siti Penerang Madah pemujur tu sebagai ari pejalai projek SGR ke di Tengkebang Perintah Sarawak lalu dipejalai ke Petros dikena ngerembai akses ngagai kuasa. nyungkak pengawa bekenaka gas domestik sereta nyaup pemansang meruan di selampur nengeri. Rengat keterubah, projek nya mungkur pengawa ngaga sistem paip lebih 3 kilometer pemanjai nyengkaum pengawa ngaga stesen besai enggau pengawa nyambung paip ngelawa 39 buah rumah. Petros ngembuan juluk ati deka meda projek nya disambung ngagai lebih 3,500 buah rumah ba genturung pendiau Sungai Pelan ujung taun 2027. Ba berita bukai, Datuk Patinggi Abang Zohari madah Perintah Sarawak deka ngelanchar rengat kedua pemansang Bintulu ke dipenyadi di Jepak nengah pengawa ngaga jalai baru empat begembar ari Jematan Jepak ngelawa Padang Bilun Bintulu. Iya ngadang projek nya deka nyadi penyungkak pemansang Jepak dudi hari ke diperambu enggau chara ti komprehensif nyengkaum palan komersial, genturung pendiau moden sereta rumah ulih dibeli enggau rega ti patut. Selepas jambatan ini, kita akan membangunkan jalan jajaran dari jambatan ke airport, jalan baru empat lorong. Dan ini akan membukakan kawasan urban development, termasuklah pusat komersial, perumahan, termasuklah rumah mampu milik yang moden dengan harga berpatutan dan juga kita akan kembangkan bangunan sebelah Jepak kerana kita ada ruang hinggalah ke kawasan kalau Kuala Tatau. Iya madah munyi nya maya bejaku ba program bejadi Jematan Bintulu Jepak Meraka Kuala Kemena lemai hari 3 tu tadi. Nambah ke jaku iya, Premier Sarawak madah, pemansang baru nya deka dilangkar enggau mengeri moden sereta disikap enggau perengkaguna ti komprehensif ungkup pengelantang rayat. Kelimpah ari nya, Datuk Patinggi mega madahka penembu jematan nya nyadi kelai pemanah kaul rayat lebih agi ba genturung pendiau enggau rumah panjai ke dulu suba semak enggau sungai. Jambatan adalah simbol perpaduan yang menghubung tempat ke tempat yang lain. Dalam sejarah, kawasan kampung, kawasan rumah panjang letaknya di tepi sungai. Kuching, Sungai Sarawak. Semanggang, Sungai Batang Lupar. Sibu, Sungai Rajang. Bintulu, Sungai Kemena. Miri, Sungai Baram. Lembang, Sungai Lembang. Semuanya di tepi sungai. Sebab itulah kita pimpinan bertekad orang kampung rumah panjang mesti diperjuangkan dengan pembinaan jambatan. Dulu ari nya, maya bejadika Imperial Hotel Bintulu, Datuk Patinggi Abang Zohari madah, Perintah Sarawak deka ngemanahka agi sistem pengangkut moden di Bintulu ngena Autonomous Rapid Transit ART ti deka numbuh rentayan tiga satelit nyantil Bintulu, Kidurong enggau Samalaju. Ku iya inisiatif nya deka nempa Bintulu nyadi mengeri kedua nangkan Kuching digagaka perengka pengangkut pintar bepelasarka teknologi gadung. I will also try to elevate mobility transport in Bintulu, connecting Bintulu to Kidurong and straight to Samalaju. Meaning there will be three satellites from Bintulu to Kidurong and Kidurong to Samalaju. We need a small satellite township in Samalaju. And we will provide ART under the 13 Malaysia Plan that will connect Bintulu, Kidurong to Samalaju. Nambah ke jaku iya, Premier Sarawak madah, projek nya deka digenap enggau pengawa ngaga sebuah stesen mit enggau satellite township di Samalaju ti deka nyadi sebagi ari pejalai projek ART nengah Pelin Pemansang Malaysia Lumpar ke-13. Kuching ada, nombor dua sudah Bintulu. Ini akan menggunakan hydrogen powered. Dan sudah tentu ia akan menambahkan mobility, that it improve mobility between Bintulu to the three significant center, that is Kidurong, Samalaju. Limpah ari nya, iya mega madah dikena nipak guna penyampau kuasa ke majak nambah di menua nya, siti loji kuasa gas turbine cycle enggau kapasiti 500 megawatt di Bintulu digaga dikena nyungkak pemanah infrastruktur kuasa nengeri. Now we are constructing a 500 megawatt gas turbine cycle to provide power to people in Bintulu as well as for the investors. After this combined cycle, there will be another second plant, also 500 megawatt. Meaning Bintulu will have between now and 2035, 1 gigawatt power supply for Bintulu. Ini kita provide untuk para pelabur dan dengan adanya perancangan kita hingga 2035. Berebak enggau nya, iya bela madah bisi perambu deka ngaga sebuah sekolah antarabangsa di Bintulu dikena nipak guna komuniti global ti majak mayuh. Ku iya, semua inisiatif ke diperambu tu sebagi ari inisiatif meranak puku strategik perintah negeri ti deka nempa Bintulu jadi hub ekonomi enggau pugu meranak puku manggai tahun 2035 ke bela disaup sektor private. Pengerichah pengerami nyambut Hari Sarawak tahun tu bela diasai nyentuk ba Parlimen Malaysia ti dirami 150 iku bala pemesai. Sekeda ari pemesai ke bisi datai maya nya nyengkaum Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusof, Yang di-Pertua Dewan Negara Datuk Awang Bimi Awang Ali Basa, Bala Menteri enggau Sapit Menteri serta semua kaban Parlimen Gabungan Parti Sarawak GPS. Pengerami ke diatur Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nanta Linggi nya gaga ke pemanah enggau penegap kaul rakyat Sarawak. Hari Sarawak ukai disambut ketegal ke nyadi hari besai aja, tang nyadi pelasar mandang ke pemanah penyerakup basa ngagai pesaka budaya serta pengeransing mai Sarawak nyingkang ngelawa pengelantang dudi hari. Kelimpah ari nya, Hari Sarawak ke diintu ba parlimen nya nyadi kelai pengandal ngagai tanggung pengawa besai Sarawak nyaup nempa Malaysia lebih agi berserakup, lantang enggau progresif. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku, Rena Banci. Sebedau ngujung ke berita, aram kita sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube untuk berita baru di Sarawak. Ke penghujung Buletin Ukas tu, kita mendak pengericah pengerami nyambut Hari Sarawak 2025 di Stadium Bandaraya Miri hari 2 tu tadi. Ukas #SaluranInformasiRakyat. Sarawakku, oh tanah airku, berbilang kaum bersatu padu, seiringan berganding bahu, maju makmur Sarawakku. Kemajuan kini dinikmati, pemimpin terus mencurah bakti. Wawasan 2030 Sarawak kini berpendapatan.